Tervist! Järgnevalt sooviksin ma teile rääkida sellest, kuidas kasutada case-vahendit Rational Rows andmebaaside kavandamise juures. Ja selleks, et seda teha, teen ma läbi ühe väikese näite, kus ma kavandan andmebaasi, luues kõigepealt olemisuhte diagrammi. Seejärel luues andmebaasi disaini diagrammid ja lõpuks andmebaasi disaini diagrammist genereerin SQL laused, mille ma panen käima. Et ma demonstreerin, kuidas siis seda Rational Rows case vahendit on võimalik kasutada sellise mudelitel põhineva arenduse jaoks, kus kohas ma kõigepealt loon ühe mudeli, sellest teisenduse tulemusena saan järgmise mudeli, mida ma veel omalt poolt täiendan ja siis lõpuks lasen süsteemil genereerida sellest mudelist koodi ja panen selle koodi käima. Te näete ekraanil lausendeid, mille alusel ma soovin siis seda andmebaasi kavandada. Mis asi on lausend? Lausend on süsteemi kirjeldav lihtlause. Et struktuur sellel lausel on selline, et seal võiks olla alusöeldis ja sihitis. Ja antud juhul nende lausenditega ma väljendan soovi selle kohta, et millised andmeid oleks vaja hakata siis andmebaasis säilitada. Nagu te näete, on mul soov hoida andmebaasis andmeid kaupade kohta. Kaupadel on, igal kaubal on pakendi tüüp. Igal kaubal on hetkeseisund. Ja selle pakendi tüübi ja hetkeseisundi, et neid ma modelleerin siis klassifikaatorit. Ja andmebaasi loomise koodi ma genereerin Microsoft Accessi jaoks, käivitan selle lõpuks Microsoft Accessis, aga tegelikult saab Rational Rowsi kasutada ka selleks, et genereerida SQL koodi teiste andmebaasi süsteemide jaoks. Nii et ma teen algust ja no kõige esimese asjana panen siis selle Rational Rows case vahendi käim. Et tegemist on sellise no juba vanema case vahendiga, aga sellel on selline andmete modelleerimist toetav funksionaalsus täiesti kenasti olemas. No kui rääkida, et mis asi on case vahend, computer aided system engineering vahend, siis case vahend on nüüd selline vahend, mis on siis mõeldud süsteemide, sealhulgas siis infosüsteemide, tarkvarasüsteemide projekteerimiseks. Ja tegemist on ikkagi ta inseneri abivahendiga, et see ei ole puhtalt joonistusvahend, kus saab joonistada ilusaid pilte, kus kohas saab joonistada kaste ja jooni ja neid kenasti paigutada. Et nagu öeldud, et case vahendis, mis toetab oma töös inseneri, et selles case vahendis on olemas ka sellised funksionaalsused, nagu näiteks mudelite põhjal teiste mudelite genereerimine ja mudelitest koodi genereerimine. Nüüd, kui ma panen siis selle case vahendi käima, et siit tuleks siis antud juhul valida selline valik nagu on Rational Unified Process. Rational Unified Process on tegelikult üks spetsiifiline arendusmetoodika, aga kui te nüüd valitasid Rational Unified Process, siis see ei tähenda seda, et te peaksite hakkama nüüd süsteemi arendama just selle konkreetse arendusmetoodika alus. Et see valik lihtsalt tähendab seda, et siia sellesse projekti struktuuri, mis teile tekib, kuhu siis paigutada mudeli elementid, et selle, sinna tekib selline sobiv ülesehitus, mida me saame siis ka antud aine kontekstis kasutada või antud projekti kontekstis kasutada, et kui me kavandame andmebaas. Võtan Rational Unified Process, vajutan OK. Ja no kindlasti, mida tasuks teha, et kohe ka ära salvestada ja siis aegajalt ikka salvestamise nupule vajutada, et no kui peaks juhtuma mingisugune tõrge, et see programm lõpetab
koostöö jookseb kinni või kaob lihtsalt teil arvutis elekter ära, et siis arvutiste vool ära, et siis sellisel juhul ei lähe teil tehtud töö kaotus. Nii et ma annan sellele failile nime ja salvestan ta siia ühte kataloogi. Nüüd, nagu öeldud, ma tahan tänases näites ja videos keskenduda siis andmebaasi kavandamisele. Ja kõige esimese asjana ma tahan luua siis olemi suhte diagrammid. Ja need olemi suhte diagrammid oleksid siis osaks kontseptuaalsest andmemudelist. No mis asja on kontseptuaalne andmemudel? See on selline süsteemi analüüsi käigus koostatav mudel, milles esitatakse nõuded andmebaasile just nimelt selles osas, millised andmeid on andmebaasis vaja hoida. No loomulikult andmebaasi läheb siis vaja selleks, et toetada seda funksionaalsust, mida see süsteem oma kasutajatele pakub. Sest et iga funksionaalsuse jaoks kindlasti mingisuguseid andmeid läheb vaja, et muidu ei ole seda funksionaalsust väga paljudel juhtudel võimalik pakkuda. Nüüd, kui me räägime rational rõusist, siis see rational rõus on selline case vahend, kus kohas siis mudelit koostamiseks me saame kasutada UML keelt, Unified Modeling Language, unifitseeritud modelleerimiskeel. Et tegemist on siis visuaalse üldotstarbelise modelleerimiskeelega. Visuaalne tähendab seda, et selles modelleerimiskeeles me loome visuaalseid mudeleid ehk skeeme ehk diagramme. Ja üldotstarbeline tähendab siis seda, et seda modelleerimiskeelt on võimalik kasutada paljudes erinevates valdkondades, paljud erinevad tüüpi ülesannete lahendamiseks. Muuhulgas on seda võimalik siis kasutada ka andmebaaside projekteerimise jaoks. Ja UML keeles ei ole sellist diagrammi ehk skeemi tüüpi, nagu on olemi suhte diagramm, olemi suhte skeem. Küll aga on UML-is olemas selline diagrammi tüüp nagu klassidiagramm, ehk siis klassiskeem, ja neid olemi suhte diagramme on võimalik igati edukalt klassi diagrammide põhjal joonistada ja seda ma plaanin siis antud juhul teha. Nii et olemisuhte diagrammid on osa kontseptuaalsest andmemudelist ja kontseptuaalne andmemudel on selline analüüsitaseme mudel. Nii et kui ma võtan lahti siit nüüd selle, panen käima ka suurendamise, et see siin hetkel ka töötaks, et kui ma nüüd võtan siit lahti siis selle rational rõusi, üleval vasakus servas oleva mudeli elementide hierarhia, siis te näete, et siin on sellised kõrgema taseme või kõige ülemise taseme kataloogid, paketid, mille nimi on siis use case view ja logical view ja component view. No need tekisid selline paketide kataloogide struktuur, see tekis just sellepärast, et ma valisin siis siia selle rational unified process selle projekti põhjaks. Et tegelikult see konseptuaalne andmemudel ja täpsemalt siis olemisuhte diagrammid, et siin on tegemist analüüsi mudelitega. Ja ma kustutan siit sellised paketid, mille alle ma midagi ei hakka joonistama. Nii et ma kustutan siit selle paketi business object model, teen selle aktiivseks, valin delete. Ja kustutan siit paketi design model, teen selle aktiivseks, valin delete. Ehk ma hakkan tegelikult siis koostama mudelid, mille elementid ma paigutan selle paketi alla analüüsisse mudel. Nüüd, mida ma tahan teha, ma tahan siis selle andmebaasi jagada siin alamosadeks registriteks ja kui ma vaatan siit seda kirjeldust, et siis ma näen, et mul tegelikult on andmebaasis sellist kaks loogilist alamosa ehk registrit, et mul on kaupade register, kus kohas siis on kaupade andmed ja on klassifikaatorite register. Ja klassifikaatorite registris on siis sellised klassifikaatorite andmed ja neid siis kasutatakse antud juhul selleks, et mida iseloomustada või liigitada kaupade registris olevaid kaupade andmed. Nii et mida ma teen, ma lisan, tekitan siia siis sellise endale meeldivama paketide struktuuri, et ma klõpsan siia analysis model peale, valin siit new ja package
ja ütlen, et selle paketi nimi on register. Ja kui ma teen topeltklõpsu sellel paketil registrits, siis mul on võimalik siit sellest avanenud aknast, et kui ma teen siia registrite paketi peale topeltklõpsu, siis sellest avanenud aknast on mul võimalik valida sellele paketile siis stereotüüp. Ja ma valin siit sellise stereotüübi nagu layer. Nii et mõni sõna sellest, et mis asjad on siis need kataloogid ja paketid, et siin tegelikult ju põhimõte on sarnane failisüsteemiga, kus teil on ka kataloog. Ja see kataloogid võivad moodustada siis sellise hierarhilise struktuuri, et miks pärast te loote failisüsteemis kataloogi, selleks, et oma faile paremini organiseerida, selleks, et sealt sellest failide hulgast vajalikud failid paremini kiiremini üles leida, sest et teil on selline enda käe järgi tehtud struktuur. Ja samuti üks eesmärk on see, et vältida nime konflikte, et mul võib olla näiteks erinevates kataloogides samasuguse nimega fail. Et tegelikult sama põhimõte on siin UML-is nende pakettidega, et samamoodi need on mõeldud siis UML-is nende mudelelementide organiseerimise jaoks. Nüüd, mis asi on stereotüüp? Et see on üks osa sellest UML-i sisse ehitatud, nagu öeldakse, kergekaalulisest laienduse mehhanismist. Ja mõte on siis selles, et mul on võimalik UML-i elementidele määrata stereotüüp ja selle kaudu anda nendele UML-i mudeli elementidele uue tähendus. Et ja see lisaks sellele ka natukene teistsuguse väljanägemise. Nii et põhimõtteliselt, kuna see UML on selline visuaalne modelleerimiskeel, et siis on mõte nüüd selline, et kui ma vaatan siin selles mudelielementide hierarhias ringi ja näen siin sellist paketti, millele on siis ette pandud selline lipik, et siis ma saan aru, et see ei ole tavaline pakett, vaid te tegelikult selles süsteemi äriarhitektuuris väljendab siis ühte kihti või siis sisaldab ühe kihi kirjeldust. Et siin ma pean siis silmas seda, et saaksime selle infosüsteemi jagada siis selliseks kolmeks kihiks. See on pädevusalade kiht, funksionaalsete allsüsteemide kiht ja registrite kiht. Pädevusalad vastavad siis süsteemi kasutajate rollidele ja funksionaalsed allsüsteemid vastavad süsteemi põhifunktsioonidele ja registrid vastavad siis andmebaasi alamosadele, kus siis hoitakse andmeid mingisuguse andmebaasi põhiobjekti ja sellega seotud mitte põhiobjektide. Nii et ma kirjeldan antud juhul siis registri. Ja lisan siia kohe siis kaks diagrammi või kaks paketti selle registrite all. Et üks pakett kannaks siis nime kaupade register. Ja teine pakett kannaks siis nime klassifikaatorite register. Ja nüüd, kui ma teen siin nende pakettide peal topeltklõpsu, võtan siit lahti selle akna, vaid siis siit on mul võimalik valida nüüd sellele registrit tähistavale paketile selline stereotüüp nagu on subsystem ehk alamsüsteem. Nii et tegelikult nii kaupade register kui klassifikaatorite register, et nende näol on tegelikult tegemist siis allsüsteemidega, andmekesksete allsüsteemid. Ja nagu te näete, et kui ma vaatan siin seda hierarhiat, siis siin nüüd ka muutus selle paketi tähis ja jällegi on niimoodi visuaalselt paremini kohe eristatav, et need ei ole mitte suvalised paketid, et need paketid tegelikult tähistavad siis allsüsteem. Nüüd ma tahaksin siis hakata koostama olemisuhte diagramme ja nagu öeldud olemisuhte diagrammid, ma saaksin siin üles joonistada UML-i klassidiagrammide baasi. Nii et kui ma klõpsan siin paketil kaupade registel, valin siit new ja klassidiagramm ja ütlen, et see selle diagrammi nimi, ütleme, on ka siis kaupade registri, kas ütleme kaupade register või näiteks kaupade registri olemi suhte diagramm. Või siis ka ütleme lihtsalt kaupade register. Ja kui ma klõpsan siia klassifikaatorite registri peale new class diagramm ja ütlen, et selle diagrammi nimi on klassifikaatorite register.
Nii et nüüd on mul siis tekkinud siia selline projekti struktuur, kus mul selles alajaotuses Logical View on pakett analysis model, seal on pakett registrid ja siin on siis kaks paketti, mis siis tähistavad minu andmebaasi kahte registrit. Et on kaupade register ja on klassifikaatorite register. Ja kummaski paketis on siis klassi diagramm, millel ma siis esitan selle vastava registri olemisuhte diagramm. Nii, kui ma teen nüüd topeltklõpsu sellel diagrammil, double click, topeltklõps, siis nüüd nagu te näete, muutub siin, tekib siia selline tühi valge load ja ma saan hakata siia sellele diagrammile lisama siis neid mudeli elemente. Ja mida ma tahaksin siis teha, ma tahaksin võtta ette need, ma tahaksin võtta ette need lausendid ja hakata nende lausendite alusel siis seda andmebaasi modelleerima. Nii et ma joonistan üles kõigepealt olemisuhte diagrammid ja nende olemisuhte diagrammide abil ma siis väljendan nõudeid andmebaasile, et rõhutan, et see ei ole veel kuidagi tehniline kirjeldus. See ei kirjelda tehniliselt andmebaasi tabeleid, et see olemisuhte diagramm, et olemisuhte diagrammid, mis siis on osaks kontseptuaalsest andmemudelist, et nende abil ma väljendan nõudeid. Ma väljendan seda, millised andmeid on vaja andmebaasis hoida. Kui need nõuded on paigas, siis ma saan hakata välja mõtlema tehnilist lahendust. Ja need tehnilisi lahendusi ühe ja sama nõuete komplekti lahendamiseks võib olla palju erinevaid, et ma saan kas või näiteks ühe ja sama selle nõuete komplekti rahuldada näiteks nii-öelda erineva komplekti tabelite, keskkooli tabelitega. Aga võib-olla ma näiteks loon hoopis, ma ei tea, dokumentide kollektsioonid andmebaasis või loon näiteks graafistruktuuri andmebaasis või loon näiteks objektorienteeritud andmebaasis hoopis klassid, millesse kuuluvaid objekte ma hakkan säilitama. Aga kõik see on juba siis sellise tehnilise lahenduse väljatöötamise ehk disaini küsimus. Praegu ma tegelen siin analüüsi. Nüüd võtan ja lisan siis siia kaupade registri diagrammile kõigepealt oma soovi, et andmebaasis oleks kindlasti vaja hoida andmeid kaupade kohta. Ja selleks ma võtan siit, näete siin keskel on see tööriistariban, toolbox, kus kohast ma saan valida siis elemente, mida ma paigutan siia diagrammile. Ja tegelikult sõltuvalt sellest diagrammi tüübist, mida ma siia lisan, on see tööriista riba erinev, et ma saan siit valida erinevaid elemente. Et kui ma valisin klassi diagrammi, siis sellisel juhul siin on siis elementid nüüd klassi diagrammide joonistamiseks. Ja lisan siia sellise uue klassi, millele ma annan nime kaup. Ehk tegelikult ma praegu siis väljendan soovi, et ma tahaksin hoida andmebaasis andmeid, mingisugused andmeid kaupade kohta. Nüüd ma teen topeltklõpsu siin sellele klassile kaup. Ja näete siin selle topeltklõpsu tegemise järel avaneb siis klassi spetsifikatsiooni agen. Ja siit on mul võimalik valida stereotüüp sellele klassile. Ja mul on võimalik siit valida selline stereotüüp, mille nimi on entity. Ma joonistan olemisuhte diagramme, nii et selle klassi abil ma väljendangi neid olemitüüpe, mida siis seal olemisuhte diagrammil esitatakse ja sellepärast see stereotüüp entity sobib siia väga hästi. Nüüd, kui ma klõpsan OK, siis tegelikult näete, muutub ka see visuaalne väljanägemine. Nüüd näeb see klass välja hoopis teistsugune, et ta ei ole selline, ei näe välja selline traditsioonilise UML-i klassina, vaid hoopis sellise ringikesed. Et kui ma tahan seda esitusviisi siin diagrammi peal muuta, siis mul on võimalik nüüd klõpsata siin selle elementil ja valida options, stereotype display ja label. Options, stereotype display ja label. Ja kui ma nüüd seda olen siis teinud, siis nüüd see väljanägemine sellel klassil on natukene traditsioonilisem, ikka nii-öelda selline ristkülik, aga siin üleval näete on nüüd näha selline lipik entity, no mis siis jälle osundab visuaalselt sellele, et siin selle diagrammi näol ei ole tegemist mitte tavalise UML-i klassi diagrammiga, vaid tegelikult selle diagrammi näol ma tegemist siis olemisuhte diagrammi. Nüüd selleks, et ma saaksin võib-olla kiiremini töötada, ma tahaksin, et mul
oleks äkki tööriista ribalt võimalik võtta selliseid, mul oleks võimalik tööriista ribalt võtta selliseid mudeli element, mis on klassid ja millel on juba määratud see stereotüüp endid. Ja samuti ma tahan, et mul, kui ma hakkan joonistama neid seosetüüpe, et mul oleks võimalik tööriista ribalt võtta need selliseid assotsiatsioone, mille otsas ei ole seda navigatsiooni tähistavat noleks. Et vaadake, minu tööriista riba peal on praegu need elementid, aga teil, kuidas seda video esmakordselt vaatate, ilmselt sellist elementi siin ei ole, et kuidas need elementid siia saad. Et näete, ma lähen siia tööriista riba peale, parem hiireklips, valin siit customize. Ja näete, vaat siin on mul siis võimalik kohandada seda tööriista riba. Ja ma võtan siit, näete, need lõpust need kaks elementi korraks ära ja panen nad uuesti tagas. Ehk siis, kui ma nüüd võtsin nad siit tööriista ribalt ära ja vaatan nüüd siit need saad olevaid tööriista riba lõppe, siis siit ma leian selle valiku create association relationship lisa ja kui ma kerin natukene allapool, siis ma leian siit create entity ja ajutan siit lisa. Ja nüüd tekkisid siia siis nad praegused tööriista riba nupud. Nii, ja no näete, mul on võimalik siit ka valida, et see use large buttons, et mul oleksid siin natukene suuremad need nupud, et no, nagu ka ütleme selle, me räägime üldse kasutajaliide, sest et siis ka teoria ütleb seda, et sellised suuremaid kasutajaliide see elemente on kergem tabada, nii et no, suuremad nupud kindlasti võiksid olla parem. Niimoodi, nii et ma joonistasin siia üles praegu oleme tüübi kaup. Ja nüüd tahan näidata, et igal kaubal on täpselt üks pakendi tüüp, iga pakendi tüüp iseloomustab null või rohkemat kaupa, iga pakendi tüüp on klassifikaat. Tegelikult ma tahan näidata, et kaupade puhul mul on vaja registreerida pakendite tüübid ja pakendi tüübi näol on tegemist klassifikaator. Ma võtan siit tööriista riba pealt enda selle valiku, et create an entity, mis tegelikult loob klassi, millel on stereotüüp entity. Ja panen selle siia. Teen siia topelklõpsu ja ütlen, et selle nimi on pakendityüp. Nüüd klõpsan selle klassi peal siit, valin options, stereotype, display ja label. Ma kindlasti tahan, et need mudeli elementid, samatüüpilised mudeli elementid, et need näeksid ühtemoodi välja. Et kui nad näevad erinevalt välja, siis tegelikult tekitab nagu asjatud segadust ja arusaamatust. Nüüd ma tahan siis näidata seda, et igal kaubal on täpselt üks pakendi tüüp, iga pakendi tüüp iseloomustab null või rohkemat kaupa. Kuidas ma seda teen? Et ma võtan siit näete selle association ja joonistan seose või sideme kauba ja pakendi tüübi vahel. Et tõmban seose kauba ja pakendi tüübi. Ja nüüd üks väga, väga oluline asi, mis siis nii-öelda puudutab seda, et kuidas siin näiteks ütleme, joonistate neid seoseid ja no näiteks midagi läheb valesti. Et ja siis te midagi kustutate ära, et vaadake siit mudelist kustutamisel on kaks valikut. Et üks valik on see, et teete selle mudeli elementi aktiivseks, vajutate delete. Et kui te teete niimoodi, siis te võtate selle mudeli elementi, noh, antud juhul selle seoseks sideme lihtsalt ära siit selle diagrami pealt, te võtate ära siit selle pildi pealt. Ja tegelikult see seoseks side jääb siia mudelisse enesesse alles. Ja see on probleem, sellepärast, et selle mudeli näol mul ei ole tegemist, noh, praegu lihtsalt sellise visualisatsiooniga või nii-öelda. Ma ei loo seda ainult eesmärgiga, et mul oleks selline visuaalne kirjeldus. Ma tahan tegelikult sellest mudelist genereerida järgmise samuna andmebaasi disaini lahenduse kirjeldus. Ja kui mul on seal mudelis selliseid ära kustutamata mudeli element, mida ma mõtlesin, et kustutan ära, aga tegelikult ei kustutanud, et siis nii-öelda selle tehnilise lahenduse genereerimisel võetakse seda arvesse ja mulle genereeritakse tehniline lahendus, mis mulle ei sobi. Nii et näete, mida ma võin teha. Ma teen nüüd aktiivseks ka selle klassi pakendi tüüp, kustutan selle ära ja kui ma nüüd selle pakendi tüüp siia uuesti tagasi lohistan. Näete, drag and drop. Siit nii-öelda lohista ja lase lahti siit sellest mudel elementide hierarhiast nüüd siia diagrami peale tagasi. Et siis näete, tegelikult tekib siia tagasi küsimus.
Nii et siit ma siis muudan niimoodi. Ja siit ma peaksin siis jälle valima Option, Stereotype Display ja Label. Kui te tahate midagi tõeliselt mudelist ära kustutada, et siis te, või ütleme seda seoses mudelist ära kustutada, siis tuleb teha see seos aktiivseks ja valida siit Edit ja Delete formaat. Nii et nüüd, kui ma selle pakendi tüübi vajutasin Delete klahvi, võtsin siit diagrammi pealt ära, loistasin selle siia tagasi, näete, seda seos siia tagasi ei teki, sellepärast et ma kustutasin antud juhul selle seoseks sideme ära ka siit mudelist. Nii et võtan Options, Stereotype, Display, Label ja joonistan siia selle sideme tagasi. Nii, ja nüüd on mul siis sellised lausendid, et igal kaubal on täpselt üks pakendi tüüp, iga pakendi tüüp iseloomustab null või rohkemat kaup. Nii et nüüd ma tahan siin näidata siis sellist asja nagu on võimsustikud. Ma tahan näidata kõigepealt seda, et igal kaubal on täpselt üks pakendi tüüp. Ja selleks ma klõpsan nüüd siin sellel seose otsal, mis on pakendi tüübi pool ja valin siit multiplicity 1. Nii et igal kaubal on täpselt üks pakendi tüüp. Alati on üks, et pakendi tüüpi tohi puududa. Teispidi, iga pakendi tüüp iseloomustab null või rohkemat kaupa. Klõpsan nüüd kaubapoolsel seose otsal ja valin siin multiplicity 0 or more, null või rohkem. Ja näete, ma modelleerisin siin nüüd siis sellised lausendid, et iga kaupa iseloomustab täpselt üks pakendi tüüpi, iga pakendi tüüpi iseloomustab null või rohkemat kaup. Nüüd näete, kui ma teen siit, hoian all seda vasakpoolse tiireklahvi või näiteks vajutan Ctrl A, et siis ma saan teha kogu selle kõik need elementid siin diagrammi ja skeemi peal aktiivseks, saan need üles alla liigutada. Ja nüüd ma tahan siis näidata, et pakendi tüübi näol on tegemist klassifikaatoriga. Nii et ma võtan, lisan siia olemi tüübi klassifikaator. Ja ütlen, et siin nimi on klassifikaator. Muudan siin jälle seda Option Stereotype Display Label. Ja nüüd tahan siis näidata, et iga pakendi tüüp on klassifikaator ja selleks ma pean joonistama siia üldistus. Ja üldistus näeb välja kui siis sellise joonena, mille otsas on kolmnurk. Kolmnurk on suunatud siis üldisema mõiste poole. Nii et klassifikaator on üldisem mõiste, pakendi tüüp on spetsiifilisem mõiste. Nii et võtan joonistan siia sellise seose, kus ma siis tõmban selle joone nüüd pakendi tüübi poolt klassifikaatori poole, toian siin seda vasakpoolse tiireklahvi all. Nii et kolmnurk on nüüd suunaga selle üldisema mõiste poole, klassifikaator on üldisem mõiste, pakendi tüüp on spetsiifilisem mõiste. Niimoodi, nüüd edasi ma tahan ka näidata ja järgmisena joonistada seda, et igal kaubal on täpselt üks hetkeseisundit määral kaubaseisundi liik. Iga kaubaseisundi liik iseloomustab null või rohkemat kaupa ja iga kaubaseisundi liik on samuti klassifikaat. Nii et mida ma teen järgmiseks, ma võtan lisan siia veel ühe elementi, ühe siis klassi stereotüübiga entity. Ütlen, et selle nimi on kaubaseisundi liik. Valin siit jälle Options Stereotype Display Label. Joonistan siit seose kauba ja kaubaseisundi liigi vahel. Ja panen paika võimsustikud, et iga kaupa iseloomustab täpselt üks kaubaseisundi liik. Iga kaubaseisundi liik iseloomustab null või rohkemat. Ja nüüd tegelikult nende seosetüüpide puhul, mida ma siin nende joontega väljendan. Et nende puhul on mul võimalus tegelikult anda siin sellist lisainfot, et ma saaksin sellele seosetüübile anda kas nime või ma saaksin ära kirjeldada sellest seosetüübiga seotud olemi tüüpide rollid selle seosetüübi kontekstis. Ja ma tahan näidata nüüd seda, et selle kaubaseisundi liigi näol
on tegemist siis hetkeseisundiga. Ta on kauba, iga kauba juures fikseerida selle, et mis seisundis see kaup hetkel on. Et kas ta on näiteks aktiivne, mitte aktiivne või ta on näiteks kustutatud. Et noh, sõltuvalt siis seisundist, need see reaktsioon sündmustele, mis siis toimuvad seoses kaubaga, on erinevad. Et, noh, näiteks kui kaup on seisundis aktiivne, keegi tahab seda kaupa tellida, et siis sellisel juhul on seda võimalik teha. Kui kaup on seisundis mitte aktiivne, või kaup on seisundis kustutatud ja keegi tahab seda kaupa tellida, et siis ei ole võimalik seda teha. Või näiteks, kui kaup on seisundis aktiivne või mitteaktiivne, keegi tahab kauba andmeid muuta, et siis sellisel juhul seda on võimalik teha, aga kui kaup on seisundis kustutatud ja keegi tahab selle kauba andmeid muuta, et siis nende kauba andmete muutmine ei ole võimalik. Nii et ma teen topelklõpsu siia selle seose tüübi peale ja siin on võimalik ära määrata, siis näete, nüüd tuli see lahtise seose tüübi spetsifitseerimise aken ja siin on mul võimalik siis ära määrata selle roll. Mul on võimalik ära määrata siis selle olemitüübi roll selle seose tüübi kontekstis. Ja antud juhul ma tahan siis näidata, et kauba seisundi liik näitab siis hetke seisundi. Vajutan OK ja näetavad nüüd siia selle seose tüübi, selle otsapool, kus on siis see olemitüüb, mille rolli ma kirjeldan. Siia tekib siis näete selline tekst. Nii et iga kaup on seotud täpselt ühe kaubaseisundi liigiga ja selle kaubaseisundi liigi roll on siis see, et see näitab selle kauba hetke seisundi. Ja nüüd ma võtan ja joonistan ka üldistus seos, et kaubaseisundi liiginäol on samuti tegemist klassifikaatoriga, et joonistan siia selle üldistus seos. Nüüd järgmiseks ma tahan natukene, no näete, ma joonistasin praegu kõik need olemitüübid siia selle ühe diagrammi peale, mis on siis kaupade registri diagramm. Ja need vastavad klassid tekisid ka siia sellesse paketi kaupade registri. Nüüd ma tahan tegelikult näidata, et pakendi tüüp, kaubaseisundi liik ja klassifikaator, et need olemitüübid loogiliselt kuuluvad klassifikaatorite registris. Ja siin ma saan siis kasutada seda lohistamise tehnikat, kus ma siis vastavad klassid lohistan ühes paketis teised. No mõelge sellele, kui te siin nii-öelda oma operatsioonisüsteemi graafilises kasutajaliides, siis näiteks saate lohistada faili ühest kataloogist teis. Ja pakendi tüüp, kaubaseisundi liik, klassifikaator, ma lohistan need vastavad klassid siis teise paket. Ja panete tähele, et nüüd siin selle diagrammi peal, mis on paketis kaupade register. Et kui siin diagrammi peal on nüüd mõni element, mis on mõnes teises paketis, siis mulle näidatakse siin selle paketi nime. Nii et nüüd on mul tegelikult siit kenasti visuaalselt näha, et kaup on seotud pakendi tüübiga, aga pakendi tüüp on klassifikaatorite registris. Või kaup on seotud kaubaseisundi liigiga ja kaubaseisundi liik on klassifikaatorite registris. Ja nüüd ma tahaksin tegelikult neid diagramme natukene refaktoreerida selles mõttes, et sellise ühe suure diagrammi asemel. Ma tahaksin teha kaks diagrammi, millel kummalgi on siis oma täpsem fookus. Nii et ma võtan nüüd, teen aktiivseks selle diagrammi klassifikaatorite register ja lohistan siia need elementid drag and drop, klassifikaator, kaubaseisundi liik ja pakendi tüüp. Nii, ja muudan siit need options stereotype display label, options stereotype display label ja options stereotype display ja label. Et muudan siit nende väljanägemist. Nüüd ma tahaksin ka näidata seda, et need üldistused moodustavad sellise ühise üldistuste hulga. Ehk tegelikult nad näitavad siis nende klassifikaatorite võimaliku liigitust vastavalt siis klassifikaatori tüübi. Et selleks ma tahan, et need kolm nurgad niimoodi jookseksid kokku, nii et näete, ma panen hiire siia ühe kolm nurga peale. Hoian siin all nüüd vasakpoolset hiireklahvi ja lasen nüüd selle hiire lahti siin selle teise kolm nurga peale. Ja tulemusena see pilt näeb mul välja. See pilt näeb mul välja siis selline.
et mul siin selle pildi peal on siis selle pildi peal on mul siis need üldistusseosed visuaalselt niimoodi joonistatud siia kokku. Ja sellega ma tahan siis näidata seda, et tegelikult siis need kaks üldistust moodustavad selle ühise üldistuste hulga generalization set, ühe võimaliku liigituse, kuidas klassifikaatoreid on võimalik liigitada, et üks võimalik liigitus on siis pakendi tüübi järgi. Nüüd tegelikult, kui me räägime üldistuste hulkadest, et siis on võimalik üldistuste hulkade puhul tuleks siis ära näidata ka selline kitsendus või kitsendus, et mis on selle üldistuste hulgaga seot. Ja siin selle kitsenduse näitamiseks ma võtan siis ja panen näiteks siia selle sama üldistuste hulga juurde. Nüüd näete sellise teksti, nii-öelda valisid teksti ja siia loob sulgudesse kirjutan mandatory ja or. Mandatory or. Ja lohistan selle lihtsalt siia juurde. Et on paremat võimalust hästi ei ole. Et mis on siis siin nii-öelda, mida ma selle sellise kitsendusega siin tahan näidata? Noh, kõigepealt, et sellised kitsendused piirangud andmebaasis olevatele andmetele. Et kui ma neid siin diagrammi peal väljendan, et nad võiksid olla siis looksulgudes. Ja nüüd see mandatori tähendab siis seda, et iga klassifikaator on kas kaubaseisundi liik või pakendi tüüp. Ja or tähendab siis seda, et iga klassifikaator on kas üks või teine, aga mitte mõlemad korraga. Et üks ja sama klassifikaator samaaegselt ei saa olla nii kaubaseisundi liik kui pakendi tüüp. Et on kas üks või teine, aga mitte mõlemad. Niimoodi. Nüüd edasi, et selleks, et seda nii-öelda mudelit siin nüüd täiendada, vaatan, mis mul on siis veel siia kirjutatud. Et siin on mul nüüd täpsustatud, et millised täiendavaid andmeid oleks vaja siis nüüd kaupade ja klassifikaatorite kohta registreerida. Et igal kaubal on täpselt üks unikaalne kaubakood. Nii et teen topelklõpsu klassil nimega kaup, valin siit attributes ja siit alt lisan insert sellise attribuuti nagu on kauba. Mul ei ole täpsustatud siin, et millist tüüpi peaks olema see kaubakord. Ja tegelikult siin selle olemisuute diagrammi peal neid, noh, ütleme neid selliseid tüüpe nagu väga täpselt ma ei peagi määrama, aga nii-öelda kui ma teen selle attribuuti peal topelklõpsu, tuleb lahti aken ja siit näete on võimalik täpsustada ka selline esialgne attribuuti tüüp. Et kui ma võtan siit selle leadboxi lahti, no näete, siin on selline suur ja pikk valik, et ma peaksin siit kõigepealt ära võtma selle linukese sellest valikus show classes ja siis uuesti selle attribuuti tüübi valin. Ja nüüd mulle näidatakse siis nimekirja sellistest nii-öelda baastüüpidest või põhitüüpidest, mille hulgast ma saaksin valida siis sellele kauba koodile sobiva attribuuti. Et no, nagu te näete, need on sellised väga üldised tüüpide nimed, et veel kord rõhutan, et siin ma ei tegele andmebaasi disainiga, et ma ei kirjeldu siin antud juhul konkreetseid tabeli veerge koos spetsiifilise andmebaasi süsteemi poolt ära määratud tüübiga, et ma tegelikult siin näitan siis no, sellise esialgse tüübi. Nii et ma ütlen, et kaubakood on tüüpi string, et siin on tegemist sellise tekstilise väärtus kaubakoodi näol. Et ma ütleme, lähtun siis sellisest taustateadmisest. Igal kaubal on täpselt üks nimetus. No, nimetus võiks olla tekstiline, nii et määran siin attribuuti tüübiks string. Ja igal kaubal on täpselt üks hetke hind. Ja hetke hind võiks olla siis, ütleme, mingiskune komakohtadega arv, aga no näete, mulle pakutakse siit välja ka currents. Nii et see on kõige parem valik antud juhu. Ja siis igal kaubal on 0,1 kirjeldus. Et lisan juurde siia ka kirjelduse, attribuuti, topelklõps
et see on ka siis , siin on ka tegemist siis nii-öelda tekstilise väärtusega. Ja no, nagu te näete, siin on infot, et no, näiteks, et kaubakood on unikaalne, kirjeldus võib kaubal puududa, et seda ma siin Rational Rules'is siin diagrammi peal hetkel vähemalt väga hästi näidata ei saa. Et kui ma näiteks tahaksin, ütleme siis, juurde lisada nii-öelda siia diagrammi peale annotatsioonina nii-öelda info selliste lisapiirangute kohta, et siis ma võin siit lisada siia diagrammile selliste märkme. Nii et no, näiteks ma võin panna siia sellise märkme ja kirjutada siia looksulgudesse, et kaubakood on unikaalne ja siis kirjeldus võib puududa. Et kui ma tahaksin niimoodi näidata siin diagrammi peal neid selliseid piiranguid andmetele, siis ma saaksin seda teha ja no, need piirangud peaks olema siis nendes looksulgudes. Et aga siin on muidugi jälle küsimus selles, et kui see diagramm on suur, element on palju, piirangud on palju, et siis nende kirjelduste paigutamine siia selle diagrammi peale, et see pigem halvendab selle loetavust, et siis pigem võiks olla nad kirjutatud kuskile eraldi diagrammis. Niimoodi, et ma võtan ja ankurdan siis selle, või mitte eraldi diagrammile, vaid nii-öelda eraldi dokument, millega koos siis esitatakse need diagrammid. Et aga võib soovi korral neid selliseid piiranguid ka panna siis siia diagrammi peale kirja. Nüüd klassifikaatorite kohta oli siis öeldud, et igal klassifikaatoril on täpselt üks unikaalne kood. Igal klassifikaatoril on täpselt üks unikaalne nimetus ja igal klassifikaatoril on 0 või 1 kirjeldus. Nii et ma võtan ja lisan siia siis sellise attribuudina on kood. Ja siin, kuna erinevad tüüpi klassifikaatoritel need koodid võivad olla erinevad, et ma valin siia sellist tüübi nagu on variant. Lisan siia sellise attribuudina nagu on nimetus. Ja ütlen, et see on tüüpi string. Ja lisan siia sellise attribuudina nagu on kirjeldus. Ja ütlen, et see on ka tüüpi. Et see on ka tüüpi string. Okei, nüüd nagu te näete, et kui ma siin täiendan seda klassifikaatori elementi ja vaatan siin seda klassifikaatorit registri kirjeldust, et see kirjeldus ilmus nähtavale ka siia. Sellepärast, et ma tegelikult siit kaudu muudan seda sama element. Et lihtsalt see sama üks ja sama element on näiteks klassifikaator, et ta on nii sellel diagrammil, kui ta on ka sellel diagrammil. See üldistusseos ühtlasi on pärimisseos. Nii et kuna iga pakendi tüüp on klassifikaator, kuna iga kaubaseisundi liik on klassifikaator, siis see pakendi tüüp ja kaubaseisundi liik, et nad tegelikult siis pärivad selle nii-öelda klassifikaatori attribuudid ja klassifikaatoriga seotud seose tüübid. Et noh, me panen siis siia selle diagrammi peale ka sellise lisapiirangu, et kood peab olema klassifikaatori tüübi piires unikaalne. Nimetus peab olema klassifikaatori tüübi piires unikaalne ja kirjeldus võib puududa. Et no, veel kord, et pigem tasuks sellised piirangud panna kirja eraldi dokumentidest, et muidu te lihtsalt koormata selle diagrammi liigselt üle. Nüüd veel võtteid, et kui te tahate näiteks siin selle pildi peal, selle diagrammi peal ära peita klassifikaatori attribuudid, neid detaile ei oleks siin selle pildi peal näha. Et siis on teil võimalik valida siit options ja suppressaatorid. Ja nagu te näete siin selle pildi peal, sellisel juhul ei näidata selle klassifikaatori attribuuti.
No siin jälle võiks tõmmata need üldistusseosed niimoodi kokku, et ma tõmban selle ühe kolmega teise peale, et mul oleks siin ka visuaalselt näha, et siin nüüd tegemist on siis ühe üldistuste hulgaga. Ja vahepeal jälle vaatan, vajutan siis salvestamise nupule Ctrl S, et kui ma seda siin ei ole teinud pikka aega. Ja nüüd veel üks asi, et tegelikult miks mitte kasutada siin ka näiteks värve nende diagrammide peal. Et mis puudutab värvide kasutamist, et siis ütleme, pidage silmas ja meeles, et teil on siin tegemist tehnilise dokumentiga, nii et värvidega ei tohiks üle pakkuda, värvid ei tohiks olla liiga eredad, värvid ei tohiks tähelepanu kõrvale tõmmata. Et värvide abil te peaksite olulisi asju esile tooma. Ja kui te värvi kasutate, siis need värvid alati peaksid olema ka ära dokumenteeritud. Ei ole kuskil maailmas mingisugust kokkulepitud standardit, et kuidas või millised värve siin nende diagrammide peal kasutada. Nii et näiteks oletame, et ma tahan siis nii-öelda selle registri põhiobjekti tähistada siis teistsuguse värviga. Et näiteks, et siin on kaupade registri põhiobjekt, et see on siis tähistatud mul siin punas. Siin on mul klassifikaatorite registri põhiobjekt, see on siin tähistatud siis sellise punas. Ja näiteks oletame, et mul siis on veel nii-öelda tahan siis teha niimoodi, et registri mitte põhiobjektid on kollased ja teistesse registritesse kuuluvad objektid on rohelised. Nii et näiteks ma siin tahaksin siis selle klassifikaatori, kaubaseisundi liigi ja pakendi tüübi teha siis rohelist värvi, näitamaks, et need on tegelikult andmed, mis kuuluvad teistesse registritesse. Ja teen need kõik kolm klassi siin aktiivseks, valin siit format, fill color ja valin siit näiteks rohe. Nii et iga, mul on nii-öelda registri põhised diagrammid, registri põhiobjekt on punasega, registri mitte põhiobjektid on kollasega ja teistesse registritesse kuuluvad objektid siin diagrammi peal on rohelisega. Et on näiteks üks võimalik stiil, värvide kasutamise stiil, aga no kindlasti mitte ainukene võimalik stiil, mida siis kasutada. Nii et nüüd ma olen tegelikult siis üles joonistanud nõude andmebaasile, et ma olen siin väljendanud seda, et andmebaasis tuleb hoida andmeid kaupade kohta. Iga kauba kohta tuleb registreerida kaubakood, nimetus hetke hind, mõne kauba puhul ka kirjeldus. Iga kauba puhul tuleb registreerida pakenditüüp ja kaubaseisundiliik, mis siis näitab selle kauba hetkeseisundit. Ja nii pakenditüüp kui kaubaseisundiliik on klassifikaatorid. Ja nendel kui klassifikaatoritel on siis kood, nimetus ja võib olla ka kirjeldus, aga see kirjeldus võib puududa. Nii et mul on nõudud paigas ja nüüd järgmise sammuna ma tahaksin siit pealt genereerida siis andmebaasi tabelite kirjeldus. Antud juhul minu soov on realiseerida see andmebaas SQL andmebaasina, kus kohas on siis tabel. Ja selleks esimese sammuna ma valin siit Component View, valin siit Data Modeler New ja Database. Data Modeler New Database. Ja ütlen, et selle andmebaasi nimi, no annan sellele andmebaasile ise nime, no ütleme, et selle nimi on siis kaupade AB. Ta näete, tekib siia selline sinine tünnik, nii et valisin Component View, Data Modeler, New ja Database. Nüüd ma peaksin tegema selle sinise tünnikese peal topelklapsu. Ja lahti tuleb aken. Ja siin selles aknas on mul võimalik siis ära määrata, et millisel platvormil ma plaanin hakata seda andmebaasi realiseerida. Ja näete, siin on selline valik, nagu on target. Ja siin valikus on nüüd IBM-i, DB2, Microsoft SQL Serveri, Oracle ja sellest vanad versioonid, et nagu öeldud, et see Rational Rose tegelikult on juba üsna eakas case one. Aga siin valikus on ka selline valik, nagu on ANSI SQL 92. Nii et juhul, kui te plaanite oma andmebaasi realiseerida kas Accessis, PostgreSQLis või MySQLis, siis tegelikult see valik ANSI SQL 92 oleks siit nagu igati sobiv valik. Et kui te tahate siis kas Accessis, MySQLis või PostgreSQLis seda andmebaasi realiseerida, tuleks valida ANSI SQL 92. Ja vajutan siit OK.
Nüüd järgmise sammuna ma tahaksin siis genereerida siit sellest kontseptuaalsest andmemudelist esialgse tabelite kirjelduse ja no selleks siis kontseptuaalses andmemudelis esitatud elementidele rakendatakse teisendusreegli, transformation rules. Ja mul on kõigepealt vaja valida, et millised olemitüübid ma tahaksin siis teisendada tabeliteks. Et kui me räägime nendest teisendusreeglitest, et neid on tegelikult üsna palju, neid on võimalik erinevaid kasutada. Aga kui mõelda nüüd, noh, ütleme, tuua välja kõige põhilisem, et siis nii-öelda hästi laias plaanis olemitüüpide kirjelduste põhjal tekivad tabelite kirjeldused ja attribuutide kirjelduste põhjal tekivad siis veergude kirjeldused. Ja esimese asjana mul on vaja ära täpsustada siis seda, et milliste olemitüüpide kirjelduses peaks tekkima tabelite kirjeldus. Nii et ma tahan nüüd genereerida tabelite kirjelduse kõikide olemitüüpide põhjal välja arvatud klassifikaator. Ja ma ei taha genereerida tabeli kirjeldus tabeli klassifikaator põhjal, sellepärast, et ma ei taha andmebaasi sellist üldist klassifikaatorite tabelit. Et see on mitmel põhjusel halb lahendus. Seda lahendust kindlasti te võite oma tööelus veel seal teises kohas kohata, aga seal on mitmeid probleeme, et ütleme, muutuvad keerukamaks. Päringud muutub keerukamaks, kitsenduste jõustamine. Ja sellepärast ma tahaksin teha niimoodi, et iga klassifikaatori tüübi kohta on eraldi tabel ja sellist üldist ühisklassifikaatorite tabelit ei teki. Nii et ma teen topeltklõpsu ja näete siin selles, kus mul on see mudelielementide hierarhia, teen topeltklõpsu ja sellele klassile, mis tähistab olemitüüpi kaup. Ja siit valin detail ja valin persistent. Nii et tegin topeltklõpsu klassil, mis esitab olemitüüpi kaup, valin siit detail ja siin, kus mul on valik persistents, valin persistent. Ja vajutan OK. Ja sama teen pakendityübiga, topeltklõps pakendityübi peal, detail ja persistent ja kaubaseisundi link, detail ja persistent. Ehk ma ütlen seda, et ma tahan näidata, et nüüd nendele klassidele vastavate objektide andmed, et no, neid tuleks just kui püsi salvestada. Et no, see on nagu see, mida me siin Rõusi kõnepulgis nagu peab Rõusile ütlen, et mida ta peaks näitama. Ja klassifikaatorile, mis on see üldine olemitüüpsi, et sellele jätan valiku transient. Nii et genereeritakse, kui ma nüüd lasen sellel case vahendil rakendada need teisendusreeglid sellele olemisuhte mudelis või konseptuaalses andmemudelis ära kirjeldatud olemitüüpide kirjeldus. Et kui ma lasen rakendada need teisendusreeglid, et siis teisendatakse tabelite kirjeldus tekitatakse nüüd ainult selliste klasside põhjal, millele on määratud see omadus persist. Ja nüüd, kui ma olen siis selle ära teinud, teen aktiivseks siin paketi registrid ja valin siit data modeler ja transform to data model. Data modeler, transform to data model. Siit on mul võimalik ära määrata siit skeem, andes siis ka sellele skeemile enda poolse nime, kui ma tahan. Target database, et siit ma pean valima nüüd selle andmebaasi, mille ma just eelnevalt lõin. Noh, ütleme siis andmebaasi spetsifikatsiooni, mille ma siin lõin. Ja prefix, et see oleks siis eesliide, mida kasutatakse tabeli nimedas. No, tabeli nimedas küll ei soovitata neid eesliiteid kasutada, nii et siit ma kustutan selle prefixi ära. Create indexes for foreign keys, et kas luua välisvõtme veergudele indeksid. Et no, sellistes andmebaasisüsteemides nagu ütleme, paljudes andmebaasisüsteemides saab indeksid kasutada. Tüüpiliselt luuakse automaatselt indeksid primaarvõtme unikaalsuse kitsenduste alus, aga nüüd välisvõtme veergudele automaatselt indeksid ei loodu. Küll aga üldiselt oleks soovitav välisvõtme veergud indekseerida, sellepärast, et näiteks need indeksid välisvõtme veergudel muulgas kiirendavad ühendamisoperatsioonid läbiviimist. Nii et siin ma siis ütlen, et lase mulle automaatselt genereerida siis ka need indeksite kirjeldus välisvõtme veergudel. Ja ma vajutan nupule OK.
Ja mis juhtus, juhtus see, et näete siia sellesse valikusse, siia selles mudeli elementide hierarhias, sellesse paketti skiimas tekis nüüd uus pakett. Ja selle paketi nimi või see S0, see oli mul siis seal selles teisenduse algatamisel ära määrat. Ja kui ma võtan lahti siit nüüd selle skeemi S0, siis näete, et siia alla on mul tekkinud nüüd sellised kolm kastikest, mis siis tegelikult tähistavad kolme tabelit. Et tabelid kauba seisundi liik, kaup ja pakendi tüüp. Ja vaat nende tabelite kirjeldusega peaksin ma hakkama järgnevalt edasi töötama. Aga teen seda siis juba teises videos, et see üks video ei läheks korraga liiga pikas.